dengkuran kucing itu lebih ajaib dari suara hujan. Frekuensinya ada di 25 hingga 150 Hz dan terbukti bisa menyembuhkan luka, mempercepat pertumbuhan tulang, dan bahkan meredakan stres. Makanya, kalau kalian lagi capek, stres, atau patah hati, solusinya gampang. Keluarlah, ambil kucing yang lewat, elus dia, dan biarkan dengkurannya menyembuhkan jiwa kalian. Tapi ingat ya, cari kucing, bukan mantan.